Иджыпсту къыдэплъ псоми, зи унагъуэ дихьахэми фӏэхъус гуапэ фыдохри икӏи занщӏэу фыкъыхыдошэ ди нобэрей жыӏэм фыкъыхыхьэну, фыкъыхэплъэну. Нобэ ди студием къедгъэблэгъащ адыгэ хэгъуэгуищми фӏыуэ щащӏэ режиссер цӏэрыӏуэ Емкӏуж Анзор. Анзор къедгъэблэгъэным щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэ хуэхъуар 2070 гъэр Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ Къэрэшей-Шэрджэсымрэ я унафэщӏхэр зэхуэзэри унафэ къызэдахь зэзэгъыныгъэ зэраухылӏэри, мы 2070 гъэр хэгъуэгуитӏым я щӏэнхабзэм, я литературэм, я гъуазджэм хуэгъэзауэ зэзэгъыныгъэм и пкъым иту Къэбэрдей-Балъкъэрым щехъулӏа ӏуэхухэр мыбыкӏэ къашэу, дэ ди дейкӏэ ди республикэр здехъулӏа ӏуэхухэр Къэбэрдеймкӏэ яшэурэ, республикитӏым я ныбжьэгъугъэ зэкъуэшыныгъэр куууэ къагъэлъэгъуэну апхуэдэ мурад зэдащӏати, ар къыщежьэну махуэм дыпежьэ хуэдэу, ди цӏыхухэм хъыбар яхэдгъэдаӏуэ хуэдэу Анзор къытхуеблэгъауэ аращи, ара, Анзор, хъеркӏэ укъытхуеблагъэ, иджы а зэрыжысӏауэ, мы ӏуэхур къызэрыушамрэ къызэрежьамрэ и лъабжьэмкӏэ къедгъэгъажьи адэкӏэ зэдэгъэуэршэр. Упсэу, Тхьэр арэзы пхухъу, Мусэлий. Ди адыгэ, ди къуэшхэм, ди шэрджэс къуэшхэм гуапэу сэлам гуапэ язох. Фыдинэ, фыдипсэ, фӏыуэ фыдолъагъу. Гуэкӏыпӏи гуэхыпӏи имыӏэу дызэкъуэшщ, дызэшыпхъущи, апхуэдэу Алыхьым куэдрэ иджыри тщигъэт. Анзор, уэ мы ди хэгъуэгуищми фӏыуэ ущащӏэр. Ди деи ущылэжьа, мызэ-мытӏэуи укъеблэгъа, Тхьэм и шыкуркӏэ. Иджы театр ӏуэхумкӏэ къэгупсыси, театр ӏуэхумкӏэ къыхэплъи, уи театр лэжьыгъэхэу уэ уи гум нэхъ кӏэрыпщӏэр. Кӏэрыпщӏэр. Мис мыр мыра. Итӏанэ, дэ ди дейкӏэ дауэрэ укъэплъа, Адыгеймкӏи дауэ уахэплъа? Мис ахэр моуэ къызэпэлъыт. Пэжщ, Мусэлий. Сэ сызыхуеджар театр лэжьыгъэра. Театрыр гум кӏэрыпщӏэм абдей къыщедгъэжьэнщи, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи сэнэм сыт хуэдэ ӏэмэпсымэкӏи сыщылажьэу щыщытщ. Тхьэм и шыкуркӏэ, Тхьэшхуэм и шыкуркӏи театрыр къапщтэмэ, нэхъ сигу кӏэропщӏэ. Театрыр си гум илъщ, си псэм хэлъщ, фӏыуэ солъагъу. Ара сызэрылэжьэну сызэрыхуейри, сызыхуеджари ара. Мы Къэрэшей-Шэрджэсым дауэ сахэплъа жыпӏэу щытмэ, Адыгейми дауэ сахэплъа жыпӏэу щытмэ, упщӏэ, упщӏэ бзаджэ къызэптащ иджыи-щэ. Ар сэ зыхэсхкъым, Мусэлий. Сэ Къэрэшей-Шэрджэс, Къэбэрдей-Балъкъэр, Адыгей жысӏэу зыхэсхкъым. Зы махуэ и цӏэр жысӏэну сыхуейкъым, зыгуэрым сепсалъэт унафэщӏ гуэрым дыдейкӏэ щылажьэ сытуи, мыбыкӏэ щыӏэхэр нэхъыфӏу болъагъу, жиӏэт. Къэрэшей-Шэрджэсым мыбыкӏэ ис адыгэхэм щхьэкӏэ, Адыгейм щхьэкӏэ, Адыгеймкӏэ сыкӏуэжа нэужьи ар дыдэра жаӏэр. Сыкӏуэжа нэужь жызоӏэ, плъагъукъэ сыкӏуа нэужь. Иджы сэ абы жесӏэра. Сэ зыхэсхкъым. Черкесск жысӏэу, Майкъуапэ жысӏэу, Налшык жысӏэу, Сочэ жысӏэу, ахэр зыхэсхкъым. Псори адыгэбзэкӏэ сыщыпсалъэкӏэ, адыгэбзэкӏэ сыщыгупсысэкӏэ, адыгэгу сиӏэу къыщыслъытэкӏэ, сэ сщӏэрэ адыгэлъ цӏыхум щыщӏэткӏэ, дэтхэнэ лъэныкъуэри и лъахэу къибжын хуейуэ сэ къызолъытэ. Абы ещхьыркъэпсщ. Сэ схузэхэхынукъым, икӏи зыхэсхкъым. Икӏи зыхэсхарэти жысӏэкъым, зыхэсхыу щытми си гуми си псэми къысхуидэнукъым. Мыбыкӏэ сыщыӏэм дыдей сыщыӏэ хуэдэу къысщохъу сэ. Мобыкӏэ сыкӏуэжа, мобыкӏэ сыщыӏэуэ дыдей унэм сыщӏэсщ. Ауэ сыкъыщалъхуа, сыкъыщыхъуар Джылахъстэнейщ сэ, Къэбэрдейм. Ауэ зыри схузэхэдзынукъым. Зыгуэрми жиӏауэ, мы ӏэхъуамбитхум дэтхэнэра пыупщӏ жыпӏэу зыгуэрым пебгъэупщӏыныр. Мис абы ещхьщ ар. Мобыкӏэ сыкӏуа нэужь фӏы дыдэу, Тхьэм и шыкуркӏэ апхуэдэу къысхущытщ, сэри сахущытщ, фӏыуэ солъагъу ди къуэш мо Бжьэдыгъу, Шапсыгъ, Кӏэмгуий лъэныкъуэкӏэ, Кӏахэ лъэныкъуэ, Кӏахэ ди къуэш, ди Кӏахэ ди къуэшхэр, мокӏэ шапсыгъхэр, мыткӏэ ди шэрджэс ди къуэшхэр. Сэ апхуэдэу щытыну сыхуей. Си лэжьыгъэ сыт хуэдэ сщӏэми, лъэпкъ ӏуэхум теухуауэ, лъэпкъ ӏуэху хэлъу щытмэ, мис абы тегъэпсыхьауэ, мис абы. и гупсысэ нэхъ нэхъ гупсысэ куу хэлъыр хэслъхьэну си ужь ситри, лъэпкъым хуэгъэзауэ лэжьыгъэ сщӏэуэ щытмэ, аращ. Дызэрызылъэпкъыр, дызэрызэкъуэшыр зыуэ зэрыщытын хуейр. Ар къыхэщу лъэпкъым теухуа лэжьыгъэ сыт и лъэныкъуэкӏэ сщӏэуэ щытми, ар хэлъу къыхэзгъэщыну зи ужь ситщ. Сэри сыщыгъуазэ клип зэхуэмыдэхэр зэрыпщӏыр. Клипыр пщӏыныр ӏуэху хьэлъэ ӏуэху гугъу. Абы къинэмыщӏауэ пшыхь зэхуэмыдэхэр зэхэшэныр, ахэр гъэувыныр, ахэр гъэӏурыщӏэныр, ахэр дахэу утыкум ихьэныр, щӏэнхабзэр, гъуазджэр, лъэныкъуэ псомкӏи зэхэтурэ уогупсысэфри, а лъэныкъуэмкӏэ сыт хуэдэ нэхъ гущӏагъщӏэлъ пщыхъурэ? Мы клипыр ӏуэхур дэ ди студием тыдох, студие Кавказ фильм жыхуиӏэ студием. Ар Мэзкуу сыкъикӏыжри къызэӏусхауэ щыта студиер, Налшык дей, Къэбэрдейм дей. Иджы а студием мис мы Кавказ Ищхъэрэм щыӏэ республикэхэр зыри къызыхэмыну къызыхэткӏухьащ икӏи къызыхыдокӏухь. Сыт хуэдэ лъэпкъ исхэми абыхэм я уэрэд жыӏакӏуэ сытхэм дадолажьэ, абыхэм клип сыт ятыдох, ахэр иджыпсту мокӏэ канал зэмылӏэужьыгъуэхэм къыщагъэлъагъуэ, абы къыщынэмыщӏауэ мыкӏэ интернетми сэ сщӏэ зыгуэрми илъщ. Дауэ зэрыжысӏэн, ар нэгъуэщӏ, ар пэмыщӏ лъагъуэщ. Ар клипыр, клипым зептауэ щытын хуейщ абы урилэжьэн щхьэкӏэ. Гупсысэкӏэри нэмыщӏ мэхъу. Гупсысэкӏэри нэмыщӏ мэхъу, ар къыпыудауэ кӏэщӏ цӏыкӏуу, а кӏэщӏ цӏыкӏум дакъикъэ, дакъикъищым, дакъикъиплӏым къриубыдэу кӏуэцӏыплъхьэн хуей мэхъу. Зы гупсысэ гуэр къыхихын хуей мо зэплъым. Ауэ сытми уэрэд жыӏа мыхъу, жыӏэкӏэ мыхъуу, ауэ сытми къафэ, ауэ сытми зы удэ мыхъуу, зыщӏиудэми зыщӏигъэхъейми зы мыхьэнэ гуэр иӏэн хуей. Псалъэ жыпӏэм щытмэ, мыхьэнэ иӏэн хуей. Псалъэ къыщынэмыщӏауэ, псалъэ уэрэд щыпщӏыжкӏэ, уэрэдыр усэм къыхэкӏыжуракъэ, усэр гум и псысэкъэ, абы мыхьэнэшхуэ иӏэн хуей. Ауэ сытми укъиуву ари жыпӏэ хъунукъым, ауэ сытми укъиуву ари тепх хъунукъым, тепхам мыхьэнэ имыӏэу къэбгъэлъагъуэ хъунукъым. Ар ауэдэу къэбгъэлъагъуэмэ, ар ауэдэу пщӏыуэ щытмэ, уэ сэбэп ухъукъым, зэран ухъура, цӏыхур щыбгъауэну, щыбгъэуэнура, цӏыхур бгъэлъэпэрэпэнуращи, дэри ди ужь дитщ зэрытхузэфӏэкӏкӏэ ди гупсысэ а уэрэдхэм хэтлъхьэжу, ар экраным къитлъхьэу цӏыхухэм я пащхьэм къитлъхьэну. Артист ди дей къакӏуэу щытмэ, сэ илъэс тхущӏ сызэрикъумкӏэ теухуауэ пшыхь сщӏыну сыхуейщ жиӏэу щытмэ, Ипэ дыдэм къыщыщӏэдзауэ икӏэ дыдэм нэс зэрытхуэкӏыу зэреттыжыфыныр, сценарий тхыным теухуауэ, режиссурэм теухуауэ, уэздыгъэм теухуауэ, техыным теухуауэ, псори зэрыгъэдэхэн, зэрыгъэлъэпӏэн, цӏыхур зэрылъытэн, и гъащӏэм теухуауэ, и гъащӏэм илэжьа лэжьыгъэм теухуауэ, ар пхырышауэ. Къэгъэлъэгъуэным епхауэ ари дгъэхьэзыру, ари тщӏыу студием псори и пэм къыщыщӏэдзауэ и кӏэм щынэмыщӏауэ, Кавказ фильмым студием ари тщӏыуи дотыжыф. Апхуэдэу ари а лъэныкъуэмкӏи дролажьэ, режиссеру ари абыи сэри сыхэтщ. Кино тепхам. Хей жыпӏэри адыгэбзэкӏэ фӏэпща. Ауэ иджы а уи япэрей лэжьыгъэр дауэрэ гукъэкӏ пщыхъуа, уи гъусэхэр хэт сымэ? Сыт абыкӏэ жыпӏэну узыхуеяр? Хей кино, художественнэ фильм жыпӏэу щытмэ урысыбзэкӏэ. Сэ Хэкум сыкъэкӏуэжын ипэкӏэ уэри зэрыпщӏэщи, илъэс куэдкӏэ сыдэса Мэзкуу. Мыбдей институтыр къэзуха нэужькӏэ абыкӏэ седжэну пысщэжри, Мэзкуу сыщеджэри, абыкӏэ сыкъэнэжри, абыкӏэ сыщылажьэу щыӏа. Иджы мо сыздэса къалэм, мо сызыхэса къалэм, мо цӏыху зэмылӏэужьыгъуэхэр плъагъум, плъагъур зэпымыу фӏыуэ щыщымытым. Къапщтэу щытмэ, цӏыху мыхьэнэншэ сыт хуэдэ лъэпкъми къыхокӏ. Иджы мис абыхэм сакӏэлъыплъым, мис абыхэм сеплъ зыгуэрурэ, ахэр си щхьэм щыгъэтӏылъа хъуурэ хъуурэ сызезыхуэ, си гур зыгъэпӏейтей ӏуэхугъуэу япэу щыту къыдрихьеяуэ щытыр а ӏуэхугъуэрати, абы теухуауэ. Сценарий тха хъуа. Сценарий тхыным мыбыкӏэ сыкъэкӏуэжа нэужь къыздэӏэпыкъуа фӏы дыдэу мис мыдей Къэрэшей-Шэрджэсым и тхакӏуэ Шыд Юрэ. Мис мыдей дэсщ, Черкесск дэсщ, фӏы дыдэу соцӏыху, фӏыуэ дызэроцӏыху, Тхьэм и шыкуркӏэ зыкъысщӏигъэкъуащ езым и гупсысэкӏэ, езым и ӏэпэкӏэ, и тхэкӏэкӏэ, игукӏи, и псэкӏи езым хилъхьа. Сыхуейщ иджыпсту фи нэтыныр къэзгъэсэбэпу Мусэлий Тхьэр арэзы къыпхухъу жесӏэну. Тхьэр арэзы къыпхухъу, Юрэ, укъызэрыдэӏэпыкъуам щхьа, укъызэрыздэӏэпыкъум щхьа, сыт и лъэныкъуэкӏи къуэш нэхъыжь хуэдэу укъызбгъэдэтщи, Алыхьым куэдрэ дяпэ уригъэт, Алыхьым утхуигъэпсэу, Юрэ. Мыдкӏэ Юрэ къыщынэмыщӏау модэ Кавказ фильм студием сыдей къыздолажьэ Хьэкъулхэ Ратмир, абдей Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщу, къэбэрдей щӏалэ, адыгэ щӏалэ. Мис абырэ Юрэрэ сэ си щхьэм илъыр, сэ сызыхуейр зэгъэзэхуауэ дахэ дыдэу езыхэм я гупсысэ халъхьэжу, езыхэм я гупсысэ хаухуэнэжу апхуэдэу ятхащ. Сценариер. Ар ятха иужькӏэ мыдкӏэ Къэбэрдей театрым, адыгэ театрым, мыдкӏэ Шэрджэс театрым щылажьэ актёрхэр, актрисэхэр, Адыгеймкӏэ адыгэ театрым абы щылажьэхэр, ахэр псори хэта. Абы къыщынэмыщӏауэ урыс театрхэм, абы къыщынэмыщӏауэ Шэшэным, Дагъыстэным, Мэшкъэшым, Краснодарский край, Краснодар, Бжьэдыгъу къалэ, абы къыщынэмыщӏауэ Мэзкуу, абы къыщынэмыщӏауэ Украинэ, Белоруссие щыщ актёрхэр, ахэр хэта кином. Кином и мыхьэнэр, кином и гупсысэ нэхъыщхьэр цӏыхухэр цӏыхуу зэрыщытын хуейра япэрауэ. Сыт хуэдэ лъэпкъ къыхэмыкӏами, сыт хуэдэ бзэкӏэ умыпсалъэми, уи фэр сыт хуэдэфэу щымытми, сыт хуэдэ бзэ пӏурымылъми, сыт хуэдэ дин зомыхьэми, Тхьэм ди Тхьэшхуэм цӏыхуу къигъэщӏа япэщӏыкӏэ. Алыхьталэм цӏыхуу къигъэщӏащи, цӏыхуу ущытын хуей, цӏыхуу укъэнэжын хуей. Лъэпкъ зыхэдзыр къэгъэнауэ уи бзэ пщӏэжу зэрыщытын хуейр хьэкъщ, уи бзэм урипсэлъэжу зэрыщытын хуейр хьэкъщ, уи щхьэм пщӏэ зэрыхуэпщӏыжын хуейр, уи лъэпкъым пщӏэ зэрыхуэпщӏыжын хуейр хьэкъщ. Ауэ абы къыщынэмыщӏа уи гъунэгъухэми пщӏэ зэрыхуэпщӏын хуейр, уэ пщӏэ хуэпщӏым хуэдэ пщӏэ, ауэдэ пщӏэ къызэрыпхуащӏыжынури, пхуащӏыжынури уи щхьэ фӏыуэ зэрыплъагъужын, уи щхьэ лъагэу уэзыгъэӏэтыжын гупсысэ хэтлъхьэну иужь дитащ. Къыдэхъулӏарэ къыдэмыхъулӏарэ ди цӏыхухэм къакӏуэу щытмэ, еплъу щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ, абыхэм я гупсысэми дедэӏуэн къыщыдэкӏыныр сыт щыгъуэ жыпӏэу щытмэ, солъагъу, солъагъукӏэ уже акӏэ къэкӏуэну упщӏэри къыщыдэкӏынур ди гугъуэр гъатхэм и кӏэхэра мыдей. Здытефхахэр дэнэ дейт, Анзор? Зытетхар нэхъыбэр зытетхар Къэбэрдейм нэхъыбэр зытетхар Къэбэрдейм щытетха, Къэрэшей-Шэрджэсым деж щытетха, Адыгейм щытетха, Краснодар, Бжьэдыгъу къалэ щытетха, Мэзкуу щытетха. Шэшэным тӏэкӏу щытетхащ. Мис апхуэдэурэ Кавказ Ищхъэрэм нтӏэ. Фыхэпхъауэ дэгъуэу Нтӏэ, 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 нтӏэ. къэфхута. Зы щӏыпӏэ деж щӏэтӏысхьэжу тетхыну сыхуейтэкъым сэ ауэдэу. Япэрауэ, ди щӏыналъэм, ди Кавказым и дахагъэ къэгъэлъэгъуэн хуей. Кавказым и дахагъэр жытӏэурэ дыпсалъэурэ дыпсалъэурэ ди фӏэщ хъужащ, дахэщ пэжу. Ауэ ди Кавказым, ди бгыхэм, ди къуршхэр я дахагъэм хуэфэщэну щытын хуей ди щэнри ди хьэлри. Щэн хьэл, хьэл-щэн жыхуиӏэр. Мис абы ди къуршхэм, ди бгышхуэхэм, мис абы телъ уэсым хуэдэу ди напэ къабзэу щытын хуей. Мис апхуэдэу лъагэу ди нэмысыр щытын хуейщ. Мис абы хэлъщ, мис апхуэдэ гупсысэ хэухуэнауэ хэлъщ мыбы. Кино урысыбзэ зэрытетхар адыгэбзи хэтщ, адыгэбзэкӏи допсалъэ, ауэ адыгэ хьэлщ кинор. Адыгэ ӏуэхум Упхырыплъу адрей ди къуэш гъунэгъухэми я хьэзабу жыпӏэ хъунущ мыр щхьа жыпӏэу щытмэ, сыт хуэдэ лъэпкъ цӏыкӏуми мы проблемэр, сыт хуэдэ лъэпкъ цӏыкӏуми проблемэр адыгэбзэкӏэ. Зэфӏэхыпхъэу ӏуэхуу къыхуэувра ар? Нтӏэ, сыт хуэдэ Икӏэщӏыпӏэкӏэ зэфӏэхын хуейуэ къэувра ар ӏуэхушхуэ? Мыбы сыт хуэдэ лъэпкъми ар иӏэщ историем. Къэралышхуэм дыщыпсэукӏэ, къэралышхуэм дыщискӏэ, дэри хуэмурэ Тхьэм и шыкуркӏэ мес ди ӏуэху тӏэкӏуи зыдохуэжыф, ди ӏуэху тӏэкӏуи догъэкӏуэтэф, адыгэм ди бзэкӏэ допсэлъэф, ди хэку дисщ. Аращи, ар дгъэкӏуэду щытмэ, абы дримыпсалъэу щытмэ, дэ къытщӏэхъуэну щӏэблэхэм сыт къытхужаӏэн, сыт къыджаӏэжын? Дэ иджыпсту зыдгъэгушхуэӏэ, Мусэлий, ди адэжьхэр жытӏэу. Ди адэжьхэр мыпхуэдэу щытащ жытӏэу зыдогъэгушхуэ. Япэ итахэм. Нтӏэ, ди щхьэр лъагэу доӏэт. Дэ къытщӏэхъуэнухэр дауэ зэрыщытынур? Сыт жаӏэжынур? Я щхьэ ирахьэхыну сыхуейкъым дыдейхэм, ди адэжьхэм ди бзэр ягъэкӏуэда уей мыхъуа жаӏэну. Ар тхуэхъумэжын хуей. Ар тхуэхъумэжыным тхуэлэжьэн хуей. Шэч, шэч къытесхьэкъым, ауэ ди псалъэр, ди псалъэм ӏунэ еттыжыным ипэ вэгъзэгъыу дунейм утетыныр, шыӏэныгъэ уиӏэныр, уи щхьэ пщӏэ хуэпщӏыжыныр, уи бзэ, уи лъахэ, уи хэку и дунейр пхъумэжыныр шэч хэлъкъым. Ар дэтхэнэ зыми, дэтхэнэ лъэпкъми иӏэ, дэри ар ди ӏуэху пажэхэм ящыщ зыуэ йокӏуэкӏ. Ауэ а бзэм хуэхъумэнымрэ хуэпсэунымрэ бзэр тӏурылъмэ ди гъуазджэми зиукъуэдиину, бзэр тӏурылъмэ ди бзэми зишэщӏыну, ди тхыгъэ къакӏуэхэми нэхъ зауфэбгъуауэ ди дунейр игъэщӏэрэщӏэну, игъэдэхэну, ди пэжагъ, ди ӏэфӏагъ, ди дахагъри утыкум ихьэну. Ар утыкум ихьэныр уэ режиссёрынэкӏэ ущыплъэкӏэ, уэ уи ӏуэхур нэхъ лъэныкъуэкӏэ къокӏуэ, жьэрыӏуатэм упокӏри теплъэ къабзэм ухуокӏуэж. Мис иджы ар мо кӏэщӏу нэхъ узыгъэпӏейтей дыдэр сыт? Сыт хуэдэ лэжьыгъэ сымыщӏэми, Мусэлий, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ сэнэм къизмыхьэми, спектакль ирехъу, пшыхь нетӏэ узытепсэлъыхьа ирехъу, клипхэ ирехъу, мыдрэ мыдрей кинорари ирехъу, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ сымыщӏэми, нэхъ сызыгъэпӏейтей иджысту къапщтэ хъунур цӏыхухэм я зэхущытыкӏэра, цӏыхухэм иджыпсту я зэхущытыкӏэра, я къапщтэу щытмэ, я дэгъужь зэхущытыкӏэра. Псори щыткъым ауэдэу. Псори апхуэдэу щыткъым, ауэ нэхъыбэм иджысту мы зэман къекӏуэкӏым сэ сызэреплъымкӏэ цӏыхур зэрищӏар хэпсэукӏын хуей, хэтхъыкӏын хуей, къыхитхъын хуейщи, благъи, жэрэгъуи, ӏыхьлыи, къуэши, шыпхъуи, дэлъхуи имыщӏэжу нэпсеяуэ щыхэпсэукӏ куэдрэ къохъу гъащӏэм. Щыхэпсэу. Мис ауэдэм нэхъ сегъэпӏейтей, иджы мис ахэр сэ сызэреплъымкӏэ, цӏыхур псори арэзы мыхъункӏи хуитщ абы. Сэ сызэреплъымкӏэ, ар сфӏэемыкӏуу къызолъытэ. Аращи, мис ар тӏэкӏу нэхъ мащӏэ щӏауэ, уи цӏыхугъэмрэ уи напэмрэ япэ ибгъэщауэ дунейм узэрытетыныр нэхъ ӏуэху пажэу сэ къызолъытэ. Мис ахэр дыухуэнэным, хэзухуэнэным сыхэтщ сыт хуэдэ лэжьыгъэ сымыщӏэми. Анзор, мис а иужьым мы пэщӏэӏуантӏэ ептыж хуэдэу ди псалъэр зэрыхъуам уи щхьэ пщӏэ хуэпщӏыжыныр. Къыхэтхъынри щыӏэн хуейуэ къыщӏэкӏын, ауэ а къыхэптхъыр плъагъуу, къыбгурыӏуэу, ауэ уи лъэпкъым и дунейр зымыхъумэ гъуэгум урикӏуэну ӏэмал ӏэзэгъуэ иӏэкъыми, мис а иджысту жыхуэпӏамрэ а дызэгупсысэр, дызэрыгупсысэр согъэтэрэз къызгуроӏуэри, лъэпкъым и дунейм и къэухьыр, бзэм и къэухьыр, ди хабзэр, ди бзыпхъэ, ди дуней щыжытӏэкӏэ, ар куу дыдэу куу. Абы ди пшыналъэр, абы ди макъамэр, абы ди къафэр, абы ди дунейр. Псори щызэфӏэувэжкӏэ, мис ар зыхъумэжыфын лъэпкъ Тхьэм дищӏ, Анзор. Тхьэм жиӏэ, тхьэмадэ. Уэ уежьэмэ, теплъэ къытхуэбгъуэтынухэр дэ мыра ди дунейр, мыра адыгэм и дунейр жоуэ дызыӏубгъэплъэхэнхэр мис апхуэдэу Тхьэм еплъыгъуафӏэ тхуищӏ, ди псэр игъэтыншу, ауэ гупсысэ дыхидзэжу Ди жьэгур тхуэмыхуэн тщӏауэ дыдигъэсыж, ауэ пхуэфэщэн увыпӏэ Тхьэм къыуитыж. Упсэу, Тхьэр арэзы пхухъу. Сыту жыпӏэмэ, куэдкӏэ дыпщогугъри ара, Анзор. Упсэу, Тхьэр арэзы пхухъу. Зыхузэфӏэкӏын Алыхьым зищӏ фи щыгугъыныгъэр къэзыгъэпэжыфын, пэлъэщын, къарукӏэ, гупсысэкӏэ, псэкӏэ пэлъэщын Алыхьым сищӏ, Алыхьым къару псоми къыдит. Мартым и 93-м филармонием Черкесск дей Дызэӏущӏэну сыхуейт мыдэ-мыдей дэс ди къуэшхэм рэ сэри, фыкъыдогъэблагъэ, фыкъакӏуэ. Ара, мис абдеж ди псалъэр къэдгъэувыӏэнщ иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжын. Нобэ къыддэуэршэращ адыгэ режиссёр цӏэрыӏуэ Налшыч дэс Емкӏуж Анзор. Фӏыкӏэ фыкъэунэ, фи ӏуэху дахэ ухъу.